Eitaka eri barikurwanira nirishangwa omuri Nsiika omu gomborora ya Birere omu disiturikiti ya Isingiro. Era bwagenda okuddira aŋŋambe nakutuma ekikumi noŋŋamba tokirina, kati nze ndeese ekikyo oba nedda, mpa zino. Ŋŋenda ewuwe mumanyi. Rdc yagamba ono gwe seeka w'ekika ettaka lino lyani? Ono yakyogera ettaka lyabayigirwa kata bamutte. Nakyogera yawulidde yayogera ne bamuvuma n'omuva ne bamukunamtera naye anyonyole ono yennyini yanyonyola. Madina atali administrator ettaka gwe litakwatako ne kubaaga bana wano taliiko akola obuvuyo ajja awamba ebintu by'abazimbi bange abitwala. Lyaffe nga ba family ya Kasimu Musango ako yagula wabahigirwa okiwulidde yagula wabahigirwa naye bahigirwa wano yajjawo atya wano twaberaga wo wabahigirwa okiwulidde niyo kuza kuzaalibwa akasanga riri abahigirwa ate bagirwa ku yafiire yakwasa omutabani Kitwari omuzuruzi wenyini oija oteekaho Kabwende Kabwende beyaguzire baliya gula Kabwende na Noha na Maria Mungu ate mwami Ntana nakkiriza nti ettaka lyani lyabayigirwa. Twalekanga abantu bangi ne balundiramu, bajjanga ne balundira mu ttaka omwo, abalala ne balimiramu. Anyway, zino empisa eziriwo kati ate edda tezaaliwo, ng'omuntu ayinza okujja n'ewuwo n'alima oluusi n'akuwayo ekibbo ku byakungudde, kale nga talina intention yakukola ki kunyaga. Kati ne bali abo bagamba simanyi bakirindwe kifaalo, nabo bajja nga balimi. Gashakwa ari Waswa.